Azul fell-awen, anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Deg yiniẓri n wass-a, ad nexdem ma yebɣa Rebbi aseɣti n usentel i d-xedmeɣ i uheyyi n ukayad n lbak n 2024. Ad d-smektiɣ kan d akken asentel zuzreɣ-t-id s talɣa n PDF akked talɣa n twellafin, les photos, ama deg usebter-iw n Facebook neɣ di Instagram neɣ deg usebter-iw dayi di YouTube. Ihi ad nebdu s tɣuri n uḍris. Aḍris i d-kkseɣ seg tullist i xedmeɣ Yugurten, aḥric amenzu. Yugurten. Deg lawan ideg tekfa tegrest i d-tesɛedda twacult n Dda Waɛli s lḥif d lqella, xas qqimen i laẓ d usemmiḍ, maca ur gzimen ara asirem akken ad tekcem fell-asen tefsut s lxir d lehna. Am nutni am yimezdaɣ n taddart n At Wasif. Amɣar i tcib ddunit d tẓiwelt, ulamma yenḥaf, maca werǧin yeǧǧa tawacult-is ad ḥulfan s tegnit-nsen, ama d Nna Ṭawes ama d mmi-tsen Yugurten. Ula d wayi izri-s ur yelli ara d aseɛdi, argaz ara iwalin lmut n texḍibt-is gar wallen-is mačči d ayen isehlen, u ṣṣber ɣef waya d tebɣest-a ur d-ṣaḥen ara i waṭas. Xas rqiq lxiṭ n usirem-is, maca yeṭṭef deg-s. Ass amenzu n tefsut, taddart tennecraḥ, iruḥ leḥzen, yessa-d lferḥ, tumert tettban ɣef yal udem, seg yigerdan ar yimɣaren. Maca talwit-a ur telli ara d tin idumen. Mi d-yewweḍ yisalli n Yugurten yettwakren, rrebrab amesbaṭli ira ad ismuɣben tawacult n yilemẓi i tikkelt nniḍen. Taɛkumt i d-yeɣlin ɣef twacult-is mačči d tin fessusen, ladɣa mi d-uɣalen wat taddart seld sin wussan nutni d anadi fell-as, gar yifassen-nsen iceṭṭiḍen n Yugurten yumsen s yidammen. Ula d tafekka-s ur tt-ufin ara, d ayen gezmen asirem, nnan-d akk yemmut. Yekkaw yiẓri, yettwaqṭeɛ layas, yemmut mmi-s n wexxam i s-yellan d lsas. Yir aṭṭan d lmut n Yugurten ur ǧǧin ara Nna Ṭawes ad ternu aṭas, tewweḍ leɛfu n Rebbi. Dda Waɛli i d-yeggran am ttejra war ifran, yettraǧu kan melmi ara d-yennejmaɛ d twacult-is di tama nniḍen. Ukkuẓ n wussan i yezrin ɣef twaɣit i iḥuzan taddart n At Wasif. Leḥzen yekka-d akk iran-is, yugi ad tt-yeffeɣ. D taggara n wayyur, d lawan n tuɣalin n yimṣeyyaḍen seg udrar, ammer ahat ad d-rren cwiṭ n ucmumeḥ ɣef wudmawen n watmaten-nsen, d tidet. Aya yessefreḥ-iten. Maca di lbal-nsen d aɣbel nniḍen, amek ara d-ssegzun ayen yeḍran i wid i d-yuɣalen, ladɣa Yidir ameddakel awḥid n Yugurten, amzun d gma-s. Akken i d-kkren si temẓi am yiṭuḍan n ufus. Si zik nitni dduklen di yal tagnit, s tiẓeṭ-is neɣ s terẓeg-is. Tagmat-nsen tezga ɣef yal iles. Yidir ula d netta yeɛteb aṭas seg txazabiyin n rrebrab i s-yenɣan yemma-s ur yewwiḍ 10 n yiseggasen di leɛmer-is, maca Dda Waɛli d Nna Ṭawes ččuren-as ilem i s-d-ǧǧan imawlan-is, d nutni i d tamentilt i t-yessadren. Lexbar aberkan mi yekcem tameẓẓuɣt n Yidir yeskaw-as ifadden, deg-s yeɣli uzgen am win i t-icudden. Ɛedmen-as ameddakel-is, ula d tin yerra di lemqam n yemma-s, glan s yis yeɛdawen ur nesɛi tasa. Yerkem wul-is, allen-is ala ttar i d-ẓerrent. Qbel ad yeṭṭef abrid ɣer wedrar, yenṭeq ɣer Dda Waɛli, yenna-yas: "Ggulleɣ limer ad iyi-yafeg uqerruy, ttar ad t-id-rreɣ. Ad ssimẓiyeɣ ddunit ɣef wid i d-yesseɣlin tebrek ɣef tudert-nneɣ." Dɣa iruḥ yilemẓi, iseffeḍ deg yimeṭṭi ad as-d-yawi azref i baba-s. Amɣar meskin si lxuf ad as-yemmet weqcic nniḍen d yimeṭṭi i s-d-yeɣlin, yerra-yas: "Rebbi ttxil-k ur iyi-ttjerrib s twaɣit nniḍen, asirem i yi-d-yeqqimen yeṭṭef abrid n wid ur d-yuɣalen, ḥerz-it, eg-as amɛiwen, ur t-ttaǧǧa d talqimt i yiɛdawen, ad d-yuɣal ɣer wid i t-iḥemmlen, s leɛnaya-k a win izemren." Yettkemmil. Ihi dagi i yekfa uḍris. Ad nɛeddi ihi ɣer uḥric n yisteqsiyen, ad d-nebdu seg tigzi n uḍris. Qbel kan ad d-nebdu seg tririt n usteqsi amenzu, ilaq ad tɛelmem d akken tiririt n yisteqsiyen i d-yettasen deg tigzi n uḍris, tiririt-nsen ad tili deg uḍris s timmad-is. Asteqsi amenzu yeqqar-d: "D acu-tt twaɣit i d-yeḍran ɣef Yugurten deg yizri-s?" Ad nuɣal kan ɣer uḍris. Di tseddart tamenzut, ajerriḍ wis ukkuẓ, anda i d-yeqqar: "Ula d wayi izri-s ur yelli ara d aseɛdi, argaz ara iwalin lmut n texḍibt-is gar wallen-is, mačči d ayen isehlen. U ṣṣber ɣef waya d tebɣest-a ur d-ṣaḥen ara i waṭas, xas rqiq lxiṭ usirem-is ar taggara." Dagi yebda-d tanfalit: "Ula d wayi izri-s ur yelli ara d aseɛdi." Lmeɛna-s dayi atan yettmeslay-d ɣef yizri n Yugurten. Nekni yesteqsa-yaɣ-d d acu i d tawaɣit i d-yeḍran ɣef Yugurten deg yizri-s. Imi d-yenna izri-s ur yelli ara d aseɛdi, yenna-d argaz ara iwalin lmut n texḍibt-is gar wallen-is, mačči d ayen isehlen. Dagi kan ad nefhem d akken ayen i d-yeḍran ɣef Yugurten deg yizri-s d lmut n texḍibt-is. Ihi, tiririt ɣef usteqsi amenzu, ayen i d-yeḍran ɣef Yugurten deg yizri-s d lmut n texḍibt-is, neɣ tawaɣit i d-yeḍran ɣef Yugurten deg yizri-s d lmut n texḍibt-is. S wakka, nefka-d tiririt n usteqsi amenzu. Ad nuɣal ɣer usteqsi wis sin. Asteqsi wis sin yeqqar-d: Ini-d d acu-t yir isalli i d-yewwḍen ɣer taddart n At Wasif. Ad nuɣal ɣer uḍris dima. Isteqsiyen akk i yellan deg tegzi n uḍris, ilaq ad d-nekkes tiririt-nsen seg uḍris. Ur d-nettsi ara ad d-nesnulfu tiririyin sɣur-neɣ, neɣ ad d-nawi ajdid ur nelli deg uḍris. Yal asteqsi i d-yellan deg tegzi n uḍris, tiririt-is attan deg uḍris s timmad-is. Asteqsi wis sin yeqqar-d d acu-t yir isalli i d-yewwḍen ɣer taddart n At Wasif, ad nruḥ ɣer tseddart tis snat. Ad tt-id-neɛreḍ si tazwara. Ass amenzu n tefsut, taddart tennecraḥ, iruḥ leḥzen yessa-d lferḥ, tumert tettban ɣef yal udem seg yigerdan ar yimɣaren, maca talwit-a ur telli ara d tin idumen. Mi d-yewweḍ yisalli n Yugurten yettwakren. Lukan ad neɛreḍ i wakken ad negzu tafyirt-a, maca talwit-a ur telli ara d tin idumen. Lmeɛna-s yewweḍ-d yir isalli. Yettkemmil, mi d-yewweḍ yisalli n Yugurten yettwakren. Ihi, tiririt ɣef usteqsi wis sin, yir isalli i d-yewwḍen ɣer taddart n At Wasif, d isalli n Yugurten yettwakren, neɣ takerḍa n Yugurten. Sin akkin ad nɛeddi ɣer usteqsi wis tlata. Asteqsi wis tlata neɣ wis kraḍ yeqqar-d: wid yukren Yugurten d wid yenɣan taxḍibt-is, ma d tidet, kkes-d seg uḍris ayen i d-yemmalen aya, ini-d anwa i t-yukren. Ad nuɣal dima ɣer uḍris. Ad nkemmel dima deg tseddart tis snat anda neḥbes yakan. Mi d-yewweḍ yisalli n Yugurten yettwakren, rrebrab amesbaṭli ira ad ismuɣben tawacult n yilemẓi i tikkelt nniḍen. Lukan ad nɣer tafyirt-a akken iwata, ad nefhem aṭas n tɣawsiwin deg-s. Rrebrab amesbaṭli ira ad ismuɣben tawacult n yilemẓi i tikkelt nniḍen. Lmeɛna-s, rrebrab amesbaṭli yesmuɣben yakan tawacult n yilemẓi Yugurten uqbel tikkelt-a. Lmeɛna-s, tagi d tikkelt tis snat ideg ara yexdem taxazabit neɣ tawaɣit i twacult n yilemẓi-agi. Dagi ad nefhem d akken di tikkelt tamenzut rrebrab amesbaṭli nɣan-as taxḍibt-is, tikkelt-a atan ukren-tt. Lmeɛna-s, wid yenɣan taxḍibt n Yugurten d wid i t-yukren d yiwen, d irebraben. Ihi tṣeḥḥa. Syin akkin ad d-nini d acu i d-yemmalen aya, d tafyirt-a, rrebrab amesbaṭli ira ad ismuɣben tawacult n yilemẓi. Syin akkin anwa i t-yukren d rrebrab. D tidet, wid yukren Yugurten d wid yakan i yenɣan taxḍibt-is, ayen i d-yemmalen aya, d tafyirt, rrebrab amesbaṭli ira ad ismuɣben tawacult n yilemẓi i tikkelt nniḍen. Syin akkin wid i t-yukren d irebraben. Ad nuɣal ɣer usteqsi wis ukkuẓ. Asteqsi wis ukkuẓ yeqqar-d: ayɣer i temmut Nna Ṭawes? Ad nuɣal dima ɣer uḍris. Ad nuɣal ɣer tseddart tis kraḍ. Yir aṭṭan d lmut n Yugurten ur ǧǧin ara Nna Ṭawes ad ternu aṭas, tewweḍ leɛfu n Rebbi. Ihi, tanfalit-a, ad d-nekkes deg-s tiririt n usteqsi wis ukkuẓ. Yir aṭṭan d lmut n Yugurten ur ǧǧin ara Nna Ṭawes ad ternu aṭas, tewweḍ leɛfu n Rebbi. Ihi, asteqsi wis ukkuẓ yenna-d: ayɣer i temmut Nna Ṭawes? Ihi, ad d-nini Nna Ṭawes temmut acku tesɛa yir aṭṭan, rnu ɣer-s lmut n Yugurten. Ihi, ayen i yeǧǧan Nna Ṭawes ad temmet d yir aṭṭan i tesɛa lakked lmut n mmi-s Yugurten. Akka, nefka-d tiririt n usteqsi wis ukkuẓ. Syin akkin yenna-d: ayɣer imezdaɣ n At Wasif ḥeznen, ferḥen di yiwen n lweqt imi d-uɣalen yimṣeyyaden seg udrar? Syin akkin, d acu i yeskawen ifadden n Yidir? Ad nruḥ dima ɣer uḍris. Di tseddart tis ukkuẓ. Ukkuẓ n wussan i yezrin ɣef twaɣit i iḥuzan taddart n At Wasif, leḥzen yekka-d akk iran-is, yugi ad tt-yeffeɣ. D taggara n waggur, d lawan n tuɣalin n yimṣeyyaden seg udrar. Amer ahat ad d-rren cwiṭ n ucmummeḥ ɣef wudmawen n watmaten-nsen. D tidet, aya yessefreḥ-iten. Nenna-d, d tidet, aya yessefreḥ-iten, maca di lbal-nsen d aɣbel nniḍen, amek ara d-ssegzun ayen yeḍran i wid i d-yuɣalen, ladɣa Yidir ameddakel awḥid n Yugurten. Ihi, maca di lbal-nsen d aɣbel nniḍen, amek ara d-ssegzun ayen yeḍran i wid i d-yuɣalen, ladɣa Yidir. Dagi kan ad nefhem d akken imezdaɣ n taddart ferḥen. Ayɣer? Axaṭer uqlen-d yimṣeyyaden seg udrar, wwin-d yid-sen aɛwin. Maca di lbal-nsen d aɣbel nniḍen. Dagi, yesbayen-ay-d d akken ḥeznen, amek ara d-ssegzun ayen yeḍran i wid i d-yuɣalen. Asteqsi yeqqar-d: ayɣer imezdaɣ n At Wasif ḥeznen, ferḥen deg yiwen n lweqt? Ihi, ad d-nini, imezdaɣ n At Wasif ḥeznen, ferḥen deg yiwen lweqt, acku ferḥen imi d-uɣalen yimesyaḍen seg udrar, maca ḥeznen imi ur ufin ara amek ara sen-d-ssegzun i wid i d-yuɣalen ayen i d-yeḍran, ladɣa tukerḍa n Yugurten. Syin akkin, yenna-d asteqsi nniḍen, d acu i yeskawen ifadden n Yidir? Ad nuɣal ɣer tseddart tis semmus. Lexbar aberkan mi yekcem tameẓẓuɣt n Yidir, yeskaw-as ifadden. Di tefyirt tamenzut kan ad d-nekkes tiririt. Nenna-d d acu i yeskawen ifadden n Yidir. Ihi, d lexbar aberkan imi yekcem tameẓẓuɣt n Yidir, yeɛni lexbar neɣ isalli n Yugurten yettwakren. D annect-a i yeskawen ifadden n Yidir. Ihi tiririt n usteqsi wis tlata, wis kraḍ deg usteqsi wis ukuẓ, ad d-nini ayen i yeskawen ifadden n Yidir d yisalli n Yugurten yettwakren. Ad nuɣal ɣer usteqsi wis semmus, yeqqar-d d acu-t wanaw n uḍris-a, ayɣer, efk-d azenziɣ-is. Anaw n uḍris-a, ay aytma, d ullis, neɣ d tullist. Anaw n uḍris d ullis, acku yettales-d amyaru, yettales-d tidyanin, yettales-d taḥkayt ɣef Yugurten. Mačči d aglam i d-yeqqar, mačči d aglam i d-igellem, mačči d asegzu n kra i d-yessegzay, maca yettales-d tidyanin neɣ tigawin i iɛeddan ɣef Yugurten. Syin akkin yenna-d, efk-d azenziɣ-is. Nesɛa tagnit n tazwara, deg uzenziɣ n uḍris ullis, nesɛa di tazwara tagnit n tazwara anda ara d-yefk udmawen, Yugurten, Nna Ṭawes, Dda Waɛli, ad d-yini amek ttɛicen, ad d-yefk akud, ad d-yefk adeg dagi deg taddart n At Wasif. Ihi, yefka-d tikti d tamatut ɣef tazwara n teqsiṭ amek tella. Syin akkin, nesɛa tagnit n tigawin, anda ara d-yili talalit n wugur, akk d tedyanin yettemseḍfaren. Ad yili talalit n wugur, am lexber n Yugurten yettwakren, aferdis n urway d win i irewwin tidyanin. Syin akkin ad d-ilint tamseḍfar n tigawin, mi ara d-yili wugur ad ilint tugawin, d wayen i d-yeṭṭafaren taqsiṭ-nni. Tezmer ad tili tifrat deg tegnit n tigawin. Ma d addad n taggara, ad d-yefk ahat tifrat n wugur, tezmer ad tili taggara tessefraḥ neɣ tesseḥzan, neɣ ahat ad yili uḍris yettkemmil, taggara teldi ur tfuk ara, akken i yella deg uḍris n Yugurten yenna-d yettkemmil. Ihi ɣef wakka nefka-d tiririt ɣef usteqsi wis semmus, ayen iɛnan anaw n uḍris. Mi nekfa seg usteqsi wis semmus, ad nɛeddi ɣer usteqsi wis sḍis neɣ wis setta. Yeqqar-d, kkes-d seg tseddart tis snat sin wawalen d inemgalen. Ihi ad nɛeddi ɣer uḍris deg tseddart tis snat akken ad d-nekkes sin wawalen d inemgalen. Di tazwara n tefyirt yakan, nezmer ad d-nekkes sin n wawalen d inemgalen. Nesɛa taddart tennecraḥ, iruḥ leḥzen, yessa-d lferḥ. Iruḥ leḥzen, yessa-d lferḥ. Leḥzen akked lferḥ. Ihi, leḥzen akked lferḥ d awalen d inemgalen. S wakka, nefka-d tiririt ɣef usteqsi wis sḍis, anda i d-nefka sin n wawalen d inemgalen deg uḍris. Asteqsi wis sebɛa yeqqar-d: beddel awal yettwadren s umyag iwulmen. Yefka-d da tafyirt lexbar aberkan. Yenna-d ad nbeddel awal yettwadren aberkan s wawal iwulmen. Yenna-d beddel awal yettwadren s umyag iwulmen. Yefka-d tafyirt lexbar aberkan, awal yettwadren d aberkan. D awal aberkan. Yenna-d beddel-it s umyag iwulmen. Dagi lmeɛna-s ad nefhem d akken yessutur-aɣ-d ad s-d-nefk amyag n tɣara. Ad d-nini lexbar berrik neɣ lexbar berriken. Ad d-nini lexbar berriken. Berriken d amyag n tɣara. Ihi dayi nessaweḍ i wakken ad nbeddel awal yettwadren s umyag iwulmen. D amyag n tɣara berriken. Yenna-d efk-d talɣa-s taḥerfit. Talɣa taḥerfit n umyag berriken, ad d-nini ibrik. Asteqsi wis ṭam neɣ wis tmanya yeqqar-d: deg kra n yijerriḍen, segzu-d s tarrayt-ik, s tarrayt-im, taseddart tis kraḍ, yir aṭṭan alma d twacult-is di tama nniḍen. Ad nɛeddi ɣer uḍris. Di tseddart tis kraḍ anda i d-yenna yir aṭṭan d lmut n Yugurten ur ǧǧin ara Nna Ṭawes ad ternu aṭas, tewweḍ leɛfu Rebbi. Dda Waɛli i d-yeggran am ttejra war ifran, yettraǧu kan melmi ara d-yennejmaɛ d twacult-is di tama nniḍen. D ayen nezmer ad d-nini d akken Nna Ṭawes temmut s ssebba n yir aṭṭan i tesɛa akked lmut n mmi-s Yugurten. Sin akkin, Dda Waɛli yettraǧu kan melmi ara d-yemmet ula d netta akken ad yemlil lakked twacult-is Nna Ṭawes lakked mmi-s Yugurten. Ad nefhem d akken yeggra-d d awḥid imi d-yenna Dda Waɛli i d-yeggran am ttejra war iferran. Sin akkin ad nɛeddi ɣer usteqsi wis tesɛa, yeqqar-d: kemmel ayen i d-yeṭṭafaren. Yefka-d amyag ames, yenna-d i wakken ad d-nefk amyaɣ lakked uttwaɣ lakked uswaɣ, talɣiwin tisuddimin n umyag. Ad nebdu seg umyaɣ. Amyaɣ myames, attwaɣ ttwames, aswaɣ simes. Sin akkin ad nɛeddi ɣer usteqsi wis 10, anda i d-yefka tanfalit: "Ggulleɣ limer ad yafeg uqerruy, ttar ad t-id-rreɣ, ad simẓiyeɣ ddunit ɣef wid i d-yesseɣlin tebrek ɣef tudert-nneɣ." Yenna-d bdu tinawt akka: ggullent. Deg tinawt i ɣ-d-ifka imyagen ftin ɣer wudem nekk, tura issuter-aɣ-d i wakken ad ten-nessefti ɣer wudem nutenti, imi d-yebda s ggullent. Ad d-nini: ggullent limer ad asent-yafeg uqerruy, ttar ad t-id-rrent, ttar ad t-id-rrent, ad simẓiyent ddunit ɣef wid i d-yesseɣlin tebrek ɣef tudert-nsent. Ihi s wakka, nefka-d tiririt ɣef usteqsi wis 10. Syin akkin, ad nɛeddi ɣer usteqsi wis 11, anda i d-yenna: kkes-d seg uḍris arbib, sileɣ-d deg-s amyag n tɣara. Ɣer tseddart taneggarut, anda i d-yenna: lexber aberkan. Lexber aberkan. Awal aberkan d arbib, ad nekkes deg-s amyag n tɣara. Amyag n tɣara n wawal aberkan, ad d-nini berrik. Syin akkin, ad nɛeddi ɣer usteqsi wis 12, ad d-nini, anda i d-yeqqar: semmi-d isumar n tefyirt-a, ini-d d acu i d-temmal tesɣunt i ten-yeqqnen. Yenna-d: d gma-s akken i d-kkren si temẓi, am yiṭuḍan n ufus. Ihi, tiririt ɣef usteqsi wis 12, anda d-yenna semmi-d isumar n tefyirt-a, nenna-d d akken d gma-s akken i d-kkren si temẓi d asumer agejdan, am d tasɣunt n userwes, syin akkin yiṭuḍan n ufus d asumer imsentel n userwes. S wakka, nefka-d tiririt n usteqsi wis 12. Asteqsi wis 13 yeqqar-d: anta taseddart i d-yella usfari s usentel imezgi? Segzu-d amek, ɣef menhu? Ad nuɣal kan dima ɣer uḍris. Ad nruḥ ɣer tseddart tamenzut. Deg ujerriḍ wis ukuẓ yenna-d: ama d Nna Ṭawes, ama d mmi-tsen Yugurten, ula d wayi, izri-s ur yelli ara d aseɛdi. Argaz ara iwalin lmut n texḍibt-is gar wallen-is, mačči d ayen isehlen. U ṣṣber ɣef waya, tebɣest-a ur d-ṣaḥen ara i waṭas. Ɣas rqiq lxiṭ n usirem-is, maca yeṭṭef deg-s. Lukan ad nwali daya ay atmaten akken iwata, ad naf d akken di tenfalit i d-ɣriɣ, amyaru yettmeslay-d ɣef Yugurten, yenna-d ula d wayi izri-s, ayen i d-yemmalen d akken fell-as i d-yettmeslay d amqim awṣil s, ur yelli ara d aseɛdi. Argaz ara iwalin lmut n texḍibt-is, argaz yettuɣal ɣef Yugurten, lmeɛna-s nettmeslay-d dima ɣef Yugurten, n texḍibt-is, amqim awṣil is yettuɣal ɣef Yugurten, u ṣṣber ɣef waya tebɣest-a ur d-ṣaḥen ara i waṭas, xas rqiq lxiṭ n usirem-is, is daɣen d amqim awṣil yettuɣal ɣef Yugurten, maca yeṭṭef deg-s. Yeṭṭef deg-s daɣen ad nekkes amatar udmawan, ya, i yettuɣal ɣef Yugurten. Ihi, akken i twalam, amyaru daya yezga yettmeslay ɣef Yugurten. D annect-a imi neqqar asfari s usentel imezgi. Imezgi, lmeɛna-s yezga yettmeslay ɣef yiwen usentel neɣ ɣef yiwen uwadem, maca ur t-id-yettɛawad ara di yal tikkelt, ad d-yefk kan ayen i t-id-yemmalen, imqimen iwṣilen, imataren udmawanen, d wayen akk i yerzan Yugurten. Ihi, tiririt ɣef usteqsi wis 12, ad d-nini taseddart i deg i d-yella usfari s usentel imezgi d taseddart tamenzut. Yenna-d segzu-d amek, ad d-nini yettmeslay-d ɣef Yugurten yal tikkelt, yettuɣal ɣur-s mi ara d-nekkes imqimen iwṣilen akked umatar udmawanen. D annect-a i d-yessbanayen d akken yettmeslay-d ɣef Yugurten. Ɣef menhu? Ɣef Yugurten. Syin akkin ad nɛeddi ɣer usteqsi wis sin deg usteqsi wis 13, anda i d-yenna segzu-d s tezwel asfari s usentel asuddim. Ad d-smektiɣ kan uqbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-ayi, d akken xedmeɣ-d yakan deg usebter YouTube asfari s usentel imezgi lakked usuddim. Win ibɣan ad ten-ifhem akken iwata, ad yuɣal ɣer yiniẓriten neɣ ividyu i ten-yeɛnan. Yenna-d: segzu-d s tezwel asfari s usentel asuddim. Asfari s usentel asuddim, ay aytma, mi ara d-neddem asentel d agejdan, ad d-frurin deg-s yisental d imeẓyanen. Ad d-nini amedya: taddart-iw d tameqqrant, tesɛa aṭas n yiḥriqen d yixxamen. Yal axxam yesɛa tiɣerɣert ar daxel-is. Tesɛa tala deg taggara n taddart, tesɛa aɣerbaz, tesɛa annar anda tturaren yilmeẓyen. Dayi neddem-d asentel agejdan, taddart, nemmeslay-d ɣef isental i tt-yeɛnan d isental i d-yefrurin deg. Ɣef wakka nerra-d ɣef usteqsi wis sin deg usteqsi wis 13. Nerra-d kan s tezwel acku ur d-yekfi ara wakud. Nniɣ-d i tikkelt nniḍen, win ibɣan ad ifehmen asfari s usentel asuddim lakked imezgi, ad iruḥ kan ɣer usebter YouTube ad yaf iniẓriten neɣ les vidéos wejden s usefhem alqayan. Syin akin ad nɛeddi ɣer usteqsi aneggaru ar tesleḍt. Asteqsi wis 14. Yenna-d: sleḍ tifyar-a ilmend n twuri akked talɣa. Tafyirt tamenzut: ččuren-as ilem i s-d-ǧǧan yimawlan-is. Ad nebdu seg tefyirt tamenzut, ččuren. D amyag, yefti ɣer yizri ilaw, ɣer wudem nutni. Ččur d afeggag, d aseɣru umyig, neɣ d amatar udmawan d asentel, as d amqim awṣil d asemmad arusrid, ilem d isem asuf amalay deg waddad ilelli d asemmad usrid. I d tanzeɣt, as d amqim awṣil d asemmad arusrid, da d tazelɣa n tnila, ǧǧan d amyag yefti ɣer yizri ilaw ɣer wudem netta, ǧǧa ɣer wudem nutni, ǧǧa d afeggag d aseɣru amyig, na d amatar udmawan d asentel. Yimawlan-is, imawlan d isem asuf, d isem asget amalay, deg waddad amaruz d asemmad imsegzi, is d tanzeɣt d asemmad n yisem. Ad nuɣal ihi ɣer tesleḍt n tefyirt tis snat, anda d-yeqqar: iruḥ yilemẓi iseffeḍ deg yimeṭṭi ad as-d-yawi azref i baba-s. Nebdu seg iruḥ. Iruḥ d amyag yefti ɣer yizri ilaw ɣer wudem netta, i d amatar udmawan d asentel, ruḥ d afeggag d aseɣru umyig. Yilemẓi d isem amalay asuf, addad amaruz d asemmad imsegzi, acku yessegzay-d anwa i ixedmen tigawt, syin akkin atan deg waddad amaruz. Iseffeḍ d amyag yefti ɣer wurmir ussid ɣer wudem netta, i d amatar udmawan d asentel, seffeḍ d afeggag d aseɣru umyig, deg d tanzeɣt, yimeṭṭi d isem asuf amalay, addad amaruz d asemmad s tenzeɣt, acku yeṭṭfer-d tanzeɣt deg. Ad d tazelɣa n wurmir s ad neɣ urmir aḥerfi. As d amqim awṣil d asemmad arusrid. As d amqim awṣil d asemmad arusrid. Da d tazelɣa n tnila. Ad as-d-yawi d amyag yefti ɣer wurmir aḥerfi neɣ urmir s ad ɣer wudem netta, ya d amatar udmawan d asentel, awi d afeggag d aseɣru umyig. Azref d isem amalay asuf deg waddad ilelli d asemmad usrid, acku atan deg waddad ilelli, syin akkin izga-d srid deffir n umyag. Ad d-nefk asteqsi d acu i wakken ad d-naf asemmad usrid, d acu ara as-d-yawi i baba-s? D azref. I d tanzeɣt, bab d isem amalay asuf, addad ilelli neɣ war addad, d asemmad arusrid, acku yezga-d deffir n tenzeɣt i. As neɣ sa d tanzeɣt d asemmad n yisem. Ɣef wakka nefka-d tiririt ɣef tesleḍt n tefyirt tis snat deg usteqsi wis 14. Ma deg ufares s tira, Yenna-d mi tulseḍ aḍris-a n Yugurten, aru-d aḍris ara yilin ddaw n 20 d nnig n 15 n yijerriden, ideg ara d-talseḍ akemmel neɣ taggara n tullist-a s tarrayt-ik, s tarrayt-im. Sexdem talɣiwin tisuddimin n umyag, lmeɛna-s amyaɣ, aswaɣ d uttwaɣ. A win yufan ad tesxedmem talɣiwin tisuddimin tuddisin. Ma yella deg-wen win iɛerḍen i wakken ad d-yexdem afares s tira, ad yeɛreḍ i wakken ay t-id-yazen, ay t-id-iceyyeɛ, ad as-t-id-sseɣtiɣ, mačči d aɣbel. U daɣen yezmer ad d-zuzreɣ tividyutin nniḍen ɣef kra n temsirin, ma yella teḥwaǧem kra ur tefhimem ara. Mačči d aɣbel, aql-in yid-wen alma d ass-n ideg ara tesɛeddim akayad. Ssarameɣ-awen afud igerrzen i tikkelt nniḍen. Ttḥadaret iman-nwen akked wid tḥemmlem. Ar tufat, tanemmirt ma tezzuzrem akked yimeddukkal-nwen i wakken ad gzun ula d nutni akken iwata. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-awen sser d liser. Ar tufat.